Иса мад вирин къерехдал фена. Халкь атана адал алтӀушна. Адани абуруз чирвилер гана. Ахпа харж кӀватӀдай чкадин патавай фидайла, адаз анал Гьалфеян хва Леви ацукьнаваз акуна. Зи гуьгъуьнаваз ша, — лагьана Исади. Амни къарагъна, адан гуьгъуьнаваз фена. Ахпа Исади Левидин кӀвале фу незвай. Исадихъ ва адан тилмизрихъ галаз ана харж кӀватӀдайбурни гунагькарар гзаф авай. Адан гуьгъуьна абурукай гзафбур жедай. Харж кӀватӀдайбурухъни гунагькаррихъ галаз санал Исади фу нез акурла, фарисейрин арадай акъатнавай тавратдарри адан тилмизриз лагьана: Ада харж кӀватӀзавайбурухъни гунагькаррихъ галаз вуч лагьана фу незва? И гафар ван хьайила, Исади абуруз лагьана: Жерягьдихъ дирибур ваъ, азарри кьунвайбур муьгьтеж жеда. Зун гьахъ михьибуруз ваъ, гунагькарриз зи патав эвелиз атанвайди я.